Sen özü kandığı adamsın ki. Ha? Tık güneş yok, balları cazgırıp. Әке, ол Аиданың тауар алам деп жүрген ақшасы еді. Санаттың еміне бере тұр деп әрен көндірген едім. Ой, әке. Алғам жоқ деп шырпыр боп отырған баланы неге сонша қинайсың деймін мен саған. Онда қайда жоғалттың? Оны мен қайдан білейін, қайда жоғалып кеткен? Ие болмайсыңдар ма? Өздеріңді бір. Жарайды әке, Марат алмады дейік. Санат мүлде ол бөлмеге кірмейді. Сонда жер жұтып кетті ме? Бәлкім менен көрерсің онда. Әке, қайдағын айтпаңыз. Мен ұрларды шығаруым мүмкін. Жоқ. Айта алмай тұрған соң ма? Айналаның бәрін ұр көріп берекемізді алып біттің ғой. Сен әке, әке, не ол? Әке, әке, әке. Алло, Жандос. Қайсың? Сен боссың ба, саябаққа келші досым? Де, өзіміз отыратын жердем. Жақсы болсын ба, күтемін. Шақырайында. Қажет емес. Жібер тастап. Әке. Мені кешіріңіз. Олай айтқым келмейді. Мал ашу, жан ашу деген балам. Сен де түсініп отыр. Солай ғой, әке. Санаттың отасына жоспарлап отырмын. Енді жиналды ма дегенде. Балам, адамның көңілі шыны сияқты нәзік дүние. Ауыр сөз айтсаң, шытынап сынып кетеді. Сосын оны құрай алмайсың. Білем ғой. Білсең сол. Ешкімнің қолынан ұстап алмағаннан кейін сыртынан кінәлама. Дұрыс айтасың. Маратты да көзге шыққан сүйелдей қылдың. Қит етсе бәрін содан көріп. Енді аз ақша емес қой. Есіңде болсын. Орынсыз кінәлау кімге болса да ауыр тиеді қарағым. Сен ол ақшаны өзің әкеліп бердің? Келініңіз алып келген. Үйге келгенін өз көзіңмен көрдің бе? Жоқ, бірақ алып келдім деді. Әйелім болған соң сенем ол. Әкелдім деген әйеліңе сенесің де, алғам жоқ деген балаңа сенбейсің. Не болды, досым? Саябаққа қарауыл болайын дедің ба? Қарауыл болған жақсы ғой, де отыра бер кетші. Қалай жағдай? Жақсы. Сабаққа неге келмей кеттің?
İzlep jatırman. Ya kinologlarımın sülese bastağın. Kinologlarınız? Şimdi itpen izlep tapkan oğayrak degen şar. Kalsın mı? Ben senden adam kısap sürap tırsam. Marat. Rakşını ben. Sen sabahtan izlep jatır. Vaxt olmaya gitti o dostum. Süpedeyim, anam izleyim. Sınıfın cümlesine varam. Anan jaylı melimetler tabi aldın mı? Nali, eşkinde xabar. Mu ors ne? Üyde de ors kubik bitti o. Ne okul? Tınıştık mı? De üyde akşa joğap, 5 milyon. Енді бәрі жабылып соны менен көріп жатыр. Тағы да айды ма? Қанша бақса да өгейдің аты өгей екен ол досым. Сәлем, Нұрай. Әлемдегі жер көлемі жағынан 2-ші мемлекеттен 9-ші мемлекетке жалынды сәлем. Қалайсың, Санат? Бәрі жақсы. Сол саба орында отырғам. Жарайсың. Не жаңалық? Жаңалық жоқ. Бәрі баяқшы. Өзіңде не жаңалық? Сол. Күнде сабақ, үй. Әкемнің шаруалары әлі бітпей жатыр. Санат, саған бір өтінішім бар еді. Қандай? Қолымнан келсе, орындайын. Қолымнан келеді. Санат, сен қалалық қарттар үйін білесің бе? Білем. Сол жерге бара аласың ба? Не үшін? Саған айта алмай жүр едім. Мен Дәмегүл әжем сол жерде. Сол кісіге хабарласа алмай жүрмін. Әрине. Бірақ не үшін? Нөмірін жоғалтып алдық. Әжеммен сөйлеспегелі көп болды. Қатты сағындым. Уақытым болса, қарттар үйіне барып, әжеммен сөйлестірші. Я, Нұрай, қаласаң, қазір барам. Рахмет. Жарайды онда. Жақсы, Нұрай. Лүке. Лүке. Бүйтіп қорғаушыңызшы. Сене мұрын өліп қалған жақсы еді. Сен кеткелі. Құраған бейіп дерек қайналдым. Леке, мынау ит өмірмен арбалысып, шаршадым, Леке. Шаршадым. Сәлеметсіз бе, ата? Анам байналайын. Санат үйде ме? Иә.
bölmesinde. Sanatçının sabah kadigenin tası kalay. Jaksa ata. Burunguda emes sabahına köngül bölüp jür. Jaksa olgan eken. Sağan köp rahmet, qorağıma. Köp rahmet.